Luka 13 a neu 6 pan 9 sung uh pua citak uh na na phen un la, tel ciang zong kul nawn lo ding in ah. Ezekiel pen Lai Siangtho ah a tavuai kua maw. Lai Siangtho ut khat in ah no na study bawlna uh ah na bangci study uh tam thei kei in ah. Ezekiel a tawpna lampang dong tung a ciangin ah Pasian in Israel-te nusia in ah Jerusalem biakinnpi panin ah Pasian i ompihna vang, Ichabod i ci in ah a vang tua meilum bangin ah Pasian a ompihna pen Jerusalem biakinnpi panin ah amah nisuahna lamah paikhia in ah a vang paikhia pen Judah te mu thei in ah Pasian in nusia ta ei ci in ah. Tua khit nungsang Topa Jesu, nisuh nipi a Jerusalem a lut kik ma dong pen Pasian Jerusalem biakinnpi a pai kik nawn lo hi ci. Ezekiel in ah nisuahna lam pan, nitumna lam pan hong nusia Pasian khatvei ciangin ah i kisik kik khit ciangin ah nisuahna lam pan hong pai kik ding hi ci pen Topa Jesu, Emmanuel, Pasian mihing hong suak pen a pai ciang Lai Siangtho na sim uh leh Zion mual lam panin ah, Bethphage lam panin ah, nisuahna panin Jerusalem zuan hi ci tengteng. A gen tawh pen Ezekiel hong nusia ta Pasian pen tu hong pai kik ta hi ci. Jerusalem biakinnpi a sawt ta. Aw, tua man, tua bang na ngaihsun la, tua zawh ciangin ah, en mawhna khawng pen kizolbawl in ah, zolbawl ci leh tanglai pau hong zang kha ngei in ah. No khang khat hi ve. Ka pau kammal zat dak te ruk kham. Kan ni le kin la ka tal sau piak pian lo. Mawhna pen a mawkna dan a neu bawl kha thei, sim bawl kha thei. Israel te zong a ut bangbang a om in ah, a ut uh Pasian bia in ah, a ut bangbang a om uh ciang Pasian in na sa nop a mai na a om kawm san ka kibang uh te a ci. A hong kawmsan bek hi lo. A simtham ah a hong kawmsan bek hi lo na. Ka mittang mah a midang tawh hong lungkhawm ka kibang te ci. Israel te kiang. Na ka sak dan tua sa hi na gupa a nuam sa ci. Warning kamsang hong pia hi nga, kamsang kong piakte na that kong cin. Isai te khawng, Jeremiah te khawng, a kipakta na sak le pakta le pio. Judah te kamsangte, tua i Lai Siangtho sung kamsangte, amau bang a thak khawng awk. A khonung a pahtak patuai le thugen te ung tang tung siang kha. Amau pen, hih bang a i om om le Pasian hehna hong tung ding hi ci. Gen, tua ciang amau peuhmah ta zen, Pasian pen ei tua hehna hong tung ngei lo ding. A biakinnpi Jerusalem nusia ngei lo ding hi Pasian. Jerusalem a din lai siah Israel Pasian eite tawh om ding hi. Ci-in a kamsang man lo pawlkhat om in a, tua bangin thu gen. In a, Pasian hehna tung ngei lo ding bang a gen. Jeremiah te khawng, Isaiah te khawng, no tua bang a i om le Pasian hehna hong tung ding hi. Ci-in a gen kei in a, tua bang a gen gen a ciang a mipite pen hehpihna lam gente pen i un dawh sawn. A ciang Pasian tawptawpna kha siang Jerusalem nusia. A nusiat ciang galte hong pai in a Israel te hong va sau ta la. Khat veivei Pasian hehpihna zong thupi lua. Ahi zongin a, a hehpihna sungah i om laitak zong i Pasian a kha siam pi. I neih Kha Siangtho pen a dah thei. I nuntakna a kang thei ahih lam khawng i mangngilh khak ding pen khat veivei hong lauhuai thei. Pasian hehpihna pau lam khawng i pakpak kil kha kha thei. Aw, tua manin a sawltak Paul in a hehpihna a na kem pen uh pen sawltak Paul in Efesa, na hotkhiatna hong kiciaptehna Kha Siangtho na kangsak kei uh, na dahsak kei uh ci mate. In a, Ezekiel na sutna uh a tuate na sut khau kam thei kei, tua ciang hong zop ding in a, tua ciang nak sutpih ko leng keimate le kei khit dan dingte tawh kibang kei leh bong a nawngkai zong ngom kha in cin. Ka ciam lo hi. Ngai nuam mahmah ing ei, Ezekiel na sut uh. Lai Siangtho sang in a zong ka sut pen lak uh a nuam le haksa ka sak pen pawlkhat hi. A kammal i zatte a heavy a kua mit lim in zong haksa lua maw, kammalte haksa lua ahih manin a, tua khat Pasian i lungsim hih bang hi ci kician mahmah hi ve Ezekiel a. Mawhna i pawlsan ciang aman hih bangin a mu hi ci pen i tel ding om dek sak hi. Ka tawh ka tui lo. Om hi. Yes. Ka zinte na, zi la nong nak fak lua uh. Ka bulin ma kan bot mut le. Se khai pau ina. A bum dam to lak sa ina. Dam dam. Luka 13 a lut pan di maw. Luka 13 a neu 6 pan ina. 9. I vekin sim khawm dia. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, mi khat in a lo lai-ah theitung khat a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi. Tua ahih manin amah in a lo khopa kiangah, a beisa kum thum sung theigah a lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin pukin, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding ahi hiam, ci hi. Tua ciangin lo khopa in, Topa aw, tu kum sung zong hih bangmah in a omsak lai phot in, a phung kimkot to-in ek lei ka sum ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei pek leh puk ding hi, a ci hi. Topa i Lai Siangtho sim i tan ciang thupha hong hisak ta hen. Amen. Topa Jesu kiangah mi pawlkhat hong pai in a thu dong hi. Mi pawlkhat i tuahsiatna in, amau bang hang tuahsia hiam ci khawng a dong hi. A mawhna ding khawng a zong Topa Jesu tua bang ding peuh phat lo. No zong na kisik kik uh leh khatvei ciangin tua zong thukhenna tawh hi ci-in a gen sup in a, tua zawh ciangin a gentehna Luka 13 a neu 6 pan 9 tua i simna mun na gen in a, hih lai-ah kong gen nop pen tuni in a i Bible study le i Sairuat thulu dingin a, 2024 pen pawlkhat a dingin a gah i suan kei ngeingei leh i kum leitungah i zat tawh nai khat hi a ci uh. Tua i simna munah bang thu om hiam cih leh, mi khat in a lo lai-ah theikung khat a suansak hi. Tua theikung pen na na ciamteh un la, Vangpau ah na sim uh leh fig tree kici dingin, i leh ding dan khat i pen ei pau in a, theipi kung maw, ahih kei leh theithek kung. Theithek ci liang maw te, Lai Siangtho mun dang te ah fig pen theithek ci-in a kilet in a, theithek kung. Adam le Eva in a, a singgah nek zong pen theithek ding a kilamen ahi ve. Theipi kung ding a kilamen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho siamte, Pasian a va pai ciangin a, bang teh tawh kitang uh ciang leh theiteh tawh. Ahih ciangin a ngah a nek uh pen thei hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh a teh sang uh ahih ciang ci Lai Siangtho siamte. En kuan, tua lian bel kuan bang hiam cih tel kha ing a. Pawlkhat in apple hi ding hi ci. Pawlkhat in pasalte i bawl a awk lai hi ci na. I bawl a bel awk lai sam lo ahi maw. I bawl bawk pen pawlkhat in Adam i singgah nek a awk lai hi ci. Tua bel i sam lo hi ci ni. Tua i gen nop pen fig tree, theithek kung a cih ciang Israel a cihna hi ve. Lai Siangtho ah. Hun tawp hun ding zong bang ci thei ding, theithek kung hong sel kik ding a maw, Topa Jesu in gen kei. Israel-te singkung tawh a kigen ciang a, bang tawh kigenteh. Sermon hi lo, Bible study ciang sang in dan a kibawl ding a, bang tawh kigenteh. Ha? Theikung tawh maw, fig tree tawh kigen. Hih lai-ah zong Topa Jesu in a mi khat in a theikung a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi ci. A lo neipa pen in a lo ah suansak in a, a huan ah zangsak in a, a gah la ding a va pai ciangin bangmah na na om lo. Tua ahih manin a pai in sagihna a lo khopa kiangah a beisa kum thum sung theigah a lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin phuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding hiam a ci hi ci. Pasian in zong nang pen hih lai-ah a mawk tun kha na kisam leh a mawk tun hi lo. Kawlgam ah om in, sep ding peuh bang lo ahih ciangin khual ka zinzin leh zin suaksuak khai, Mali peuh kha tung khai, Aussie myo kitung i hei hai myo na ci uh leh hi lo. Sawltak sung na sim uh leh Pasian in a sawltak a bang gen hiam cih leh, mi khat tung panin a minam khempeuh bawl a, amaute koi a teng ding a, a gam hiu koi ciang hi ding hiam cih pen a sehsa hi ci. Nang pen Kawlgam ah na piang a, India na piang a, Mali ah na piang zongin a, Adelaide ah om ding a Pasian a na sehsa ahih manin a tung lai. Tua hi kei leh lamkal a Mali pai sawm, Mali a tung lo zong tampi om ei. No bang hang tung tua sia na thu bel han man uh maw, i khol kei in teh. Sani ni si thunget hong pai leng thei pah leh. Kuan teng a kuan hiam. A sin ding in ah, a bei hong kivak leh. Takin ni sut tawh, kua teng hong pai ta. Pawlkhat bang hong pai sutsut ciang lusu lai. Thunget sun na lusu kha. Ko zon tawh bang nei ka hi uh a. I thunget hat man hi leh, ei tung sese lo mah teh. Ka zawnpa, ka lawm, ka best friend pa i pa. 93 kum in ah, a dei pai in pai. Gunkuang tungah a tuang, tua ban koi ah tung hiam cih a kithei lo lo, tuni lo kithei lo lo. Ei ciang a, hih tak kitun khak khong pen, a mawk tun na kisak zenzen uh leh, Pasian kong suan ahi. Zawh ngeu hi na. A note hi a ngawng a, khai ding le ngam a de. A tuah kawikawi bang a na muh theih loh khut in hong tuah kawikawi. Ahi zong a Pasian hong puakna a hang om in a sawltak sung van a sim uh. Amah a zong in a, amah bang ding a hong deih a nungta ding hiam ci a zong ding in a hong koih hi ci. Tua ciang Adelaide a tong van hong koihna pen amah zong a, amah a ding a na a sem ding a hong koih hi. Tua na hih kei a, gah na suan kei ngei ngei hi lai a, kum 3 sung ka vilvil ci e. I thei ding maw, Pasian in thu a khen ding ciang maw, mawk khen pah he lo. Kanaan leitang Israel-te a piak ding maw, Kanaan-te kisik hi ngei ngei le pia lo ding ahi ve. Mundang leitung a tam lua mundang pia ding e. Kanaan-te kum 400 sung ngak in a, 400 sung a mawhna mau hi, a tate uh milim pasian kiangah pia, Molek pasian kiangah pia, a mawhna mau gamta gamta ciang kum 400 sung tawntung Pasian ngak in a, ngak zo lo lo ciang a Israel-te kiangah nawk to suk mai uh ci ta. No zong Pasian in Adelaide ah hong puak kiukiu in a, ama ding gah hoih na suan kei uh leh Pasian in a thu hong khen pah lo ahi a, hong vilvil ding ahi. Gah a suang ta ta maw? 2020 a zuin gai mahmah tai te ci ve ci kei ve. Tu 21. Chance pe ni. 22, 23, 24 ang suah, gah hong suan kei ngei ngei le, gah hoih hong suan kei le le, a la si ta. Tua hi, tua i Bible study na ngiat. Kum 3 sung a vilvil ci a huat nek pah. Ei tawh zong pawlkhat Topa'n hong vilvil ta. Gah a suang ta ta maw? Amah Adelaide a tun man, mi khat bek in Pasian thu ah, leitung thu ah lawm tuamna a ngah. Yes. Kawlgam pan, khamtung pan puak kei leu hi ta. Cikmah a tawi ngei lo. Phone khawng, a nungah camera a thuapthuap a om khawng tawisak ing a. Facebook ah thu hi lo, la hi lo te kiselna pek a sang uh hiam le. Ahi kei leh kei a dingin na hoih tua tawh a sem uh. Mi comment khempeuh, a comment zong thupitna hi sam lo ahi maw tua. Leitung in um pak to ding hi sak. Na i khol lo mai te. Hi zong a bang hi ti lo a le mah tawh kisai mai le kicihsak kha te. Ciang Facebook a mi sel zong sangin mi Lai Siangtho post peuh zong na va sel khak ding a lau pai mai. Nang tua na post a ka hi zong le hi bang hi peuh khang ma ci ma mi Lai Siangtho post. A tel lo ma ni ke tel luai khong ma ci. Nang hi gam na tun manin Kawlgam ahi zongin, Australia ahi zongin ah, mi khat le nih bek in Pasian thu phattuamna ngah. Inn lam pangin ah nisim nek dawm ding sum tawh na buai nawn lo ciang, na thunget ding hun tam zaw ci ta hi. Amen. Khamangthang a dingin thu tam na nget zaw ta. Amen. Mawte. Lo na tuan kul nawn lo ciang ah, lup nading hun tam zaw hi lo. Facebook khoih nading hun tam zaw hi lo. Pasian tawh kithuah nading hun a tam zaw. Amen. I tate tawh kithuah nading hun a tam zaw. Amen. Tua bangin ah a hun uh a zang siang uh hiam, gah a suang uh hiam ci-in ah lo a bawl pah in ah vilvil hi ci ve Lai Siangtho. Nupi papite thahat nawn lote zong kha pia nuam hi. Zani takin ah ciam ni giat kha pia nuam hi ne. Ka u, ka tung lian a pen in ah, ong nusia khit pen in lawm ong ngai. A lawm ngaih zaw hel a, ko kau nau a pai, ko kau nau a zaw hel khawm ngialngial. Zu khawm dawn khawm ngialngial. Mi tawh kilai khawm ngialngial. Nuam bil zel. Ong kitaisan lo ding ci kithei. Ena, khat deuh ni ka kilaipih ding uap lo sak ko tegel kilai. Ute pe dei sala deuh zaw kha kizo thei mahmah lo a masa. Ke ma ko kha kisan thei so in. Amah cia cia te pe di lo lo in amah pe kibik zo lo. Ka pa, tan min a dim khat dang ka papi pen, ka pa pen i nga de den mat ko a tin lo. Ka papi pen i na de den mat nga ki khong i khat. Ena kon lo lo. A neu lai ua kilak cia ka pa ko zen ka pa kum nom zel ai cia lai a ka papi pen a u zaw ai cia. Kuan le ut kuan lo. Ka papi hang saka, hang saka mo tung nu phot phot le lo a cia. A u tem nung phot phot le lo a cia. A u zaw te te kuan le ut kuan lo. Ka u tawh zaw he na pai. Ka zaw hel nau a, ka zaw hel nu hu pen amah tagah na hi na, a pute kep na hi na. A pian na pu. A pu pen Lamka evangelist min tham na hi. Thu gen a, mi pianthak a ding thungen a bang kua khat a nei a nu a pi zaw pia thungen liam mi khat na hi na ko te yam. Tagah pha tawm khong lo. Nu bek tawm. Nu na zu dawn thei ding evangelist khat ta mah e. Tu pa hel kha leu lau lai za. Lawmte tangthu kan ta kigen leng vei lo mahmah bawi de. Saptuamte hun a kem a bawl lo pa lu tua awt. Ote thu ke le tu kul ta. Ua. Zaw hem i ci pah mawk leng gah lo mawk ding hi cia maw. Thumanna kem bawl uh kul e. Kem bawl uh ka Pasian thu ka. Tua ni pan a ka pianthak pah lo hang. Tua pi lekin a i pi ci. A man pen kei ka mai zawl uh sai cia kham ko ciang sam lo le kham zawl. Ong ci se. Zawl pu ong ci na. Ong kum in ong nusia in. A sih ma dong. Kum 20 sung kei a ka nisim a thu kei le. Ka pianna nu hi kei, ka pianna pi zaw hi kei. Na zaw hel na upa kholak thei pa khat. Zaman thu ngen ding ken thu ngetsak hi. Ka pianthak lai nu le pa ka nei lo hang. Tua pi dia ki thu ngen na Topan tawh te. A gap thei hi. No zong. Tua khat na sem lo a, ong gen nuam sa mah a i lian lel na i et sa. Na na sem lo pen uh. Thu a ngetsak ding a nei lo nu le pa. Thu ngetsak ding nu le pa a nei lo kham lo pawlkhat om ding a. Kuate khawng a nu a pa gina kei tang kei ci ta ko ko sa. A nu le pa ngetsak nu le cia ken ngetsak ning ci tu lo na ko ni te. Kuate na. Pa zu dawndawn khawng a pate na ko ko sa ro. A pa dinmun ah, a pa dinmun ah hih dia tawh pasiat kikal a kei ding ni ngei khawng ci le cin lo. Thunget hi Topan gawng le. A lamdang pi, a lamdang ni dik le. Hih lai i tun pen mi khat bek i lungphat kawmpi ta maw? Kawlgam ah a genthei khat bek in si kam luhu inn tung neihna bek in a sa. Mawte. Ngaihsut huai mahmah hi. Tua mana Topa na i Lai Siangtho sagihna a beisa kum khum sung thei gal lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin ka an lo ding. Pasian zong kidekdek kidekdek in lungduai mahmah hi. Heh khong ta. Tua ahih manin khuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding ahi hiam ci. Pasian in leitung ah i nuntak lai hong nawngkai hong sak khang nu thuai a ki. Ka kiang ua teng na le nuntak. Pasian nawngkai a sak pawl in pang kei ni na kici di maw. Hi pa i di leita, hi nu i di leita, om om le nawngkai. Adelaide ta a om sak in om kei o. Adelaide te i lei a hoih zawk nading un a lei za in kizak in si. Lei sung a hong kiphu bang hang ding a kihtak khoi. A lei ah khe tawh ka vaksak leh a zatna om lo ei ciang, a zatna om thei ding sun pen kivui leh muat leh lei ek in kizat thei in teh. Kha a kihtak huai ding kha zi. Topa hong vilvil ding in maw. Hong sat pah kei in teh. Hong kai pah kei in. Mawhna a sim tama na dih masak pen maw Topa'n mi uh a pulak khol lo hi. Ang mawhna na bawlbawl lecin hong pulak ziau hi ei. Hong maizumsak hi, na khawl theih nading. Na zi na vuak masak pen ding thei khol lo khat hi. Na vuakvuak lecin pai ten zong thei khong ding ei. Tua bang hi aw, i nuntakna te. Pasian in hong na vilvil, hong na ngakngak. Ai, hong ngak zo lo ciang, oh, tua bang te, huk khe mai ning ei ci. Ahi zongin ah, i Topa poi ahih man. Tua ciangin lo hopa in, Topa Jesu amah le amah kigenteh hi ve. A huate pen a Pa Pasian. A lo ho pen i Topa Jesu. Topa aw, tu kum sung zong hih bang mah i domsak lai phot in. A phungkim kot teng ek lei ka sung ding hi. Sorry, simkhial. A phungkim kot to in maw. Thu nih om ei, to. Tua zawh ciang ek lei sung ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei venven hi puk ding hi ci-in a daw hi ci. Pa Pasian tawh Tapa Jesu kigawm ding phat sun. Pa Pasian in a, ei, kum hih zah kingak ta. Gah suang tuan kei. Aussie a om phial zongin Kawlgam a om tawh kibang. Khiatna bang a sibu. A khiatna peuh a om kei ci lai peuh ka mania. Ni peuh ma Aussie a ma dollar sam tong mo kha. Kei le ka kumpi gam a ding in a Pasian gam zai ka sem na ding in a ba ma tong mo ka sibu. Tua hi ciangin ah, thu suk ta mai nge ci leh, a tapa in a Topa Jesu Khrist, no, no, papa, sorry. Kum khat pen hong ngak lai. Kum khat pen. A lungtang a kham na te va to kam ni. Tua suk ciangin ah, a kisik kik theih nading ahih nak leh, a uih khial zongin ah, a uih pipi maizum nading ahi zongin ah, tuaksak mai ning in ah. Na thei ding uh maw? I lungtang maw a kiphatsak leh maw? I kiphatsakna a tapkhap nading a Pasian in ah, i zup mahmah nading hong tuaksak thei hi. Mi lakah i dak ngam loh nading hong tuaksak thei hi. Topa Jesu in ah, to tam ning in ah, ek lei buak ning ci. Hei, ka tam sungah khat vei petpet ding a, tua Melbourne ah ka inn nungah buan ka sin du tawh bawl. Te, pe vei inn lam a bel uan mong ti bawl khang ni lo. Khat vei ka neu lai ka lawmte in lo nei, a zang lo nei. Ka nute hilh lo a va kuan sin. A zang lo a, buh khong va suan te. Buan noi nimnem a inn ka tun leng ki ka tawng kisa. Hih bang ding na ut loh man a, i ut loh man a sum kizong a lai kisimsak hi lo bawng hi ci. Hih dan a na na sep ding uh i ut loh man a sum kizong a lai kisimsak ci na. U lo ka kuan khat sunsun pet tawsa tang a kai ve. Tua ciang a lai sim bek pa ta bawi. Hi na. Tua Melbourne a ka inn lo pen uh ka song lo tawh lo kho ta na wan kho in ka tasak in a pet kal sak. Ka khut pak khut ke. Tua ciang ek lei lai na ek lei suk ke. In tum nong pai leu cin mai te ong lawh thei ka tawh. Mawt pi tuan zik ti. Sum thei ma lo. Ka pawlpi a ciam nui a zam in a pawlpi. Ka pianna nu ong sawl hi ngeingei ka lo. Midang buai ni kina sum pe ning ci ding hi ve. Ong sawl pen tuam ta ka man kawl. Ka sia buai e. Ko huan ding mah hi. Ama lom a hi ding da ko thei ba ka sia man. Tang sak pa dan khau. Lei zong maw gangsuan theihna dingah ek lei i buak ko ding. I tawh tak. Topan gah na sawm theihna ding hong to tam ding. Ek lei hong buak ding. Ahi zongin tua pipi a gah nong suan kei teitei le Topa na En a, am da kei man ta na pa kisai. Na hun na na pai o ci di he. Ka thugen ta pawlkhat a zong ka gen kei na. Ka India a ka upate khat uh nidangin OT biakinn ka lam lai uh la, leisek khawng, cement khawng, seng khawng, ka makpi takin pang, amah pumpi nasem mi hau ahi mah. Aman tuate pen kisak thei pi. Pianthak na sa. Pianthak na sa. A gamtat hoih teng kisak thei pi, pianthak na sa. Hi Pasian thu kian pi pen. I Kawlte te ka panna te, ci na. A kisiam bel hi keng ahi zongin a. Ci pah pah te, te, te. Kisiam bel hi keng ci nung kisiam thei thuah. Thuah ni lo in. Ei mi te pai mah. Koma ken a ken lo ding gen ni ngai ci le kino. Ta ka gen pa. A kigen lo mi te. Na gen in la ci le gen lo ding na. Tua te keng na gen na. Kisiam pah pah. Tua pen stroke ung nei, heart attack stroke ung nei, liphet ung nei, liphet a tui tawh. Thei, thei le mawte, ung liphet i la, a lam hong sawi ve, ei pau hi na, kei dan a Kawl pau, a thei lo na. A lam hong sawi, tua a lam hong zawt ciang a, kei zong nuam ei, kiniamkhiat ta in ci, Pasian thu hilh thei ka hi. Tua hong leu tu le. Amah, tu zong tu thei dan, kidum sak in a, inn kong ah, palpi, inn lam palpi, nisa lung i awi zep le mate, nisa lung awi a inn kong ah ka zong khia duh. Kei kiang ah matui, ot kiang dah tu gen bek in a kipoi pen lawm pan. A lang zaw pipi a zaw. I leisek tu ka puang teng tawh hoi lai tu. A nong tawh hoi te man mi sial ta lai lai. Lawm man lungdang na kiniamkhiat lai tuan te. Nia tui bang a deih hun in bia kei leu. Ding thei nawn lo, tu zong tu thei nawn lo, a eng zong kisiat thei nawn lo, hang ngam lai. Phun ni khawng peuh kamsia ta ko. Pawlkhat bel Topa'n hong tawh tak sawm a hong tawh tam zo bang. Ei kiphang i ho i ci. Tua ka mi khat i ho hi na. Topa'n khuan hong piakpiak, gum hong piakpiak. Hong to, to. Hong to, to, e gei uh puak puak na pi, kei puak thei bang. To ko na, ha ho mai ngei. A gah a kei veve i pu ding in ci. Mimal level a tua ni, pawlpi sam to bang bang i aw. Midang khawng tawh kitakte sese tham bawk. Pasian no sapna tua. No no pai na pai le uh. Pasian in no ka suang ni ngam dei pen la suang le uh. Tua na lungkim le uh. Amen. Ok. Midang a teng khawng in. Amau hi ta ve chan hi te. Hih zawh loh ciang khasia ci bun a zon tu. Topa nung bi zon piak pen a paipih. Hih zon nei a pawlpi na pat aw ciang. Oi, pi gil meu di, kimi dang in pang bang zong. Tua le Topan to kah suam ni lam te ken suam kha di kha. Bible study a zo suk hi ni na, Luka 13. Na sim kik kik hun la maw tu kum soi a. Na del kik kik na tua kik kik a. 2024 ah Pasian le gah ka suan kei ngei kia ding a tawpna hi kha ta ding, um kipuk ding hi ci khan ci na nei lem ci thei sa hi e. Hi ma kha. Pawlkhat a dingin a tawpna zong hi takpi kha mai thei. Gah i suan kei. Ahi zongin Topan hong phuk le a kha sen dei kuamah ki-op lo ding. Bang hang a khat vei hi khat a hong phuk hi lo a, hong ngak ngak ngak, hong puak sawl sawm a, hong puak sawl dong siam bek a, bek siam maw. Tua a telsiam dingin Topan thupha hong pia hi a ka ci dek. Ka lungsim a Kawlgam a siate ka ti. A kitelsiam ding a gen zo dingin nang zong Topan thupha hong pia ci ciau. Tel mahmah ta na hi uh teh. Na nuntakpih maw le. Pate tawh kai na.